Hawar Arat Dr. Numul Momin, CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Richard Tokbiaphan Ning Kipungalam Kachipaklangpon. Ingkoy Ratrok Dwarbagori Constituency Kaparlo Diring Hawar Aratatum Ning Githimate Ning Kipung Chipaklang. Lason si Pirangkia Tumaphan nang kachopapen nang kithandu nating kinilitum Diring Hawar along kutipoke patangka school kim jipupen adimaklong anang lang pen adimalong pillar hai huyanta nang somla pa pinon ke akam kem klisi along by meeting along Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang La Pendor Bagori Local MSc Mate Education EM Richard Tokbi my meeting along ningji chot ke nilitum Diring Hawar Arat atum ninging samse putanang chithandun lapen nona majong si labangso school nang kimki nang rangri lapen Diring Arat atumaphan nang chingwai be pulotang te non ke bang GMP election ke nilitum Diring Hawar Arat ke BJP aphan ke vote epak ta PP puta Diring Hawar ningjepon Kardom pini nilitum Diring Arat mate Diring Arat singrum pet nilitum ferangkia bitung aphan ka chopha pon alam thebangal halo jitu nilitum la nilitum aphi ke doang long nalitum rata theglong lo labangso Karbiang Long rata theglong lo labangso long along nilitum aphan je nang ke chak ke damtang Dr. Numul Momin Assam Assembly Legislative ake hai Dr. Numul Momin alang li MLA bukajan MLA alang li sami nang chak pon lo mate along radamai pi long je ke pangdak pon alam chot kali radamai pilong ta along nije pon lo laan 50 crore mate 50 crore la tangka la bangso school dak ni tum Diring long nang ipon pu nang som pon nang kim pon nang rang pon busi nije pon lo lampe pas tami dak ili tum Karbiang Long Autonomous Council ke cari bom CEM Dr. Tuliram Ronghang sami alang li along amai along tin amai long tami la so alam pangdak pon lo Diring Hawar long ekolo boy school nang kim pon 50 crore pu radamai pilong ening jibom lo lapenan chota kalilang non kijusi mate dagi ditum Dwarbagori local MSc mate EM ake hai Richard Tokbi education IEM lo alang lisame along radamai pilong ningji lo election aprang lasino nilitum bangke aningkanda ong cholo nilitum hat alam tanang kacak ta ong cholo lasini nilitum bangke non bangke ningi punga son sinitum kaduka ve arat tumta chinilo athi school ka ve pen nilitum ko an manitum arat akiduk akisung ke nilitum Diring arasi chichini chot aposin nilitum bangke pini bangke ningi punglong la sinitum ferangkia bitung mate Karbiang Long Arat kacari dim Karbiang Long Arat bhandani tum ka chuningri bangke la helo nilitum aphan la MP election aprang jong sinitum han ladak nang klem pon pe nang dam pon pe mate isi bang nitum ang thek pon long le pute nitum Diring Arat pen bangke bhude pak ta nilitum bangke pipon thek pusi nitum bangke rada tum penta chedon sar pen sinitum la bangso alam pe nitum klem pon lo athela dak bangke school Bandurival kado vi pilar nali tum thek long pilar ta nang som elos tami pinya bangke dak long nang som selang la pena dak chet kui ban ta nang tak kut kilang tangte alam 50 crore along mining ji chot pen la dak akam nang klem klip pute kuson sini tum dingkang sampola sinang tum phanang chuning ri lo tim Karbiang Long phan da si MP election aprang bangke nili tum bangke la kui ban chot kali akam nang klem non bangke alam ning jeri no rat Karbiang Long arat tim Karbiang Long ke theki ding tam alam ning jeri no akam nang klem mo pusi ni tum Diring Arat bangke ferangkia bitung athengnu chuning ri pon lo Nomor momen kaneng je pon barekha chak lok lang pusi dak ala letum Diring atuwalam ning je la sinang letum hen ben kupelo ning je gvoidon thiji ke aho ke claim ke cheng ke la ke barakhan ni tum buji lo la pen la bangso apu kipot ke la ke barakha hu claim no pun tum buji bonsta menon barakha part esta menon MEC election part epenta non ka closure ka ane part elo non ba ke ni tum phan nang claim pi me lo la pen banai pi me lo ahok lo maneli tum Diring Arat ke so ekole boy school pen ko alone nilitum phan adhu nang ke cha asi non batai ko alone election ke dam ta nilitum phan non ta thangda theglong lang asi nilitum ke Diring Arat atum ke ferang ke bitung phan ke chopha ke la hanlo nilitum phan ke not MP election aprang nilitum phan ke labang so ekole boy school pu bang ke ini son ba ekdam naking vek nahi pusi nilitum ke Karbiang Long team mane no ke do bom council ke chari tum phasi nilitum ke chuning rilo hak lam lo lake nilitum Diring Arat ke la selo ya ke the na ke chuning rilo nilitum ke lo mo pu ke ha teng ne ya alama pu thang ni lista me la so lam thosin lista me ne je den po pini la bangso school na kem ji pu apatai nilitum phana meeting along na ke chak lapen apatai ni tum phan ni nang ke pethe la som da thasi la bangso school pini ania sa me tum thek long la
la penang pas ta menil tum na ning dering arat ning thi bang ning pung bang la hello la bangso I school jong si la bangso MP election na prang jong si la bangso school nang kim ke la penang rang re pulu tang ten pinit nil tum la bangso dering a PS long bang pen bang ke nil tum buhu di pak ta tum pidun thek the la penang pas ta me la bangso ali kedam tang MSC prang pen la bangso ali nang klem pilo graveling sa do ka nang thok pilap lo bos ta me pinya ni asa me na patang te non bang ke la bangso ali bang ke next ya ko ulta graveling je thok na pon non pur kar bhat anta non lang pon lap lo atawar anta la wak lap lo la punil tum phan apatai na chong thui ke nil tum ta me rong so non ke tum ke ni tum ta non ke lu ver velo la penel tum ke non ke bang abel do ver velo posi nang le tum jong si buhu de pak nang ve ji pulang te diring ara phan buhu nang ji pulang te la bangso school nang mana patango la penang kimo la pela bangso tuwar non mana patango la sinili hin pela si ni cholo khado ta kan na du pela Diring Pen Thompson Terang, News Skip Karbianglong.